АллахӀан бу хастам. Синтеме хила. Хьан къинош стигала хьалакхаьчна, хӀордан чоп санна, лаьмнийн барамехь дукха далахь а, цул тӀаьхьа дохко а ваьлла, хьаставелла, хьашавелла, цхьана АллахӀан Ӏибадат дар гучудоккхуш, тоба дина, къиношна тӀе юхаверзур вац аьлла чӀагӀо йина АллахӀе хьо вирзича, АллахӀа къобалдийр ду хьуна хьан тоба. АллахӀа къинхетам бийр бу хьуна хьох. АллахӀа хьан къинош дикане хуьйцур ду хьуна. Цундела верза АллахӀе. ШайтӀано деана хьуна васвас деш алахь, хьан къа доккха ду хьуна, ахь ала: «Баккъалла сан Дела, и ву массо а хӀуманал воккха». Ткъа ларлолахь Делан къинхетамах дог дилларх. АллахӀан къинхетам массо а хӀуманал боккха бу хьуна. АллахӀа гечдеш доцу къа хьо ширк тӀехь волуш валар ду. Дала лардойла вай цунах. Цундела хьайн кийрахь са мел ду, ахь летош долчу къиношна даггара дохко а ваьлла ахь тоба дича, АллахӀа гечдеш ду. Делахь дукха къинош ма летаде, АллахӀ массо а хӀуманал воккха а, къинхетаме а ву. أستودعك الله.